Bani setiap jemaat. Ya. Ya, selamat malam. Cililitan yang khotbah sudah hadir, tapi beberapa masih ada menyusul. Untuk Cipayung, kami serahkan Kak Anita. Cipayung gimana, Kak Anita? Iya, selamat malam. Shalom. Untuk yang khotbah di sekolah minggu, pesta sekolah minggu, kebetulan Inang Bipo sudah ada di Oh, udah ada. di sini, dan selebihnya pengurus-pengurus yang lain sudah hadir juga. Terima kasih. Pertonggoan? Kenapa? Untuk partonggoannya sudah datang belum? Kak Horasma. Sebentar. Belum sepertinya, belum masuk di sini Kak Horasma. Kebetulan dia yang berkhotbah di partonggoan. Kayaknya tadi sudah ada deh. Kak Horasma adakah? Nyaut dong, Kak. Belum ada kayaknya. Horasma udah masuk. Nah, adong. Iya, tadi sudah ada. Kak Horasma adakah? Kak, nyaut, Kak. Belum, belum ada. Di partisipan sebetulnya sudah ada, tapi di-mute dengan off cam juga. Kalau untuk Kak Berliana, Paragenda Partonggoan? Ada, ada. Oke, Sibuan Doding, Tri Perawati Purba, sudah ada? Ada, oke. Parmahan Madear, Frida Purba, ada? Ada, ada, ada. Dan doa syafaat Kak Rosmina sudah ada juga, galangan Kak Erni Purba sudah ada juga. Dan untuk hari Minggu yang bertugas Inang Bipo, Paragenda Vera Santi Magdalena Purba sudah ada. Kak Pride Sibuan Doding, ada? Kak Pride? Hadir, hadir. Hadir. Oke, ada. Ada. Ya. Surat Tongosan, Kak Madelina Damanik, ada? Hadir. Oke. Tonggo Syafaat, Sintua Ferry Jason, saya lihat tadi sudah ada. Galangan sama Sintua Rosani Osderia, sudah ada saya lihat. Singer, Kak Mada, Kak Helika ada? Mungkin menyusul. Selebihnya sudah ada, udah lengkap. Terima kasih dari Cipayung. Dari Cibubur, khotbah Sintua Salam sudah ada, saya lihat. Hadir. Ya. Agenda Kak Rustiana belum masuk ya. Agenda belum ada. Cibubur belum banyak yang masuk. Cibubur. Kalau Cibubur. Tekam lobei, Sintua Doharman. Iya. Mungkin bisa dibantu ya. Iya, kalau Cibubur untuk, belum banyak untuk masuk Cibubur, ini. Kalau untuk Cibubur firman Pendeta Juniaman, agenda Kak Dina belum ada. Terus singernya itu Kak Christine, Kak Delvi, warta jemaat Bang Rido sudah ada. Belum. Persembahan Kak Eva Sinaga. Eva belum ada. Baca tonah Kak Mega Purba. Doa syafaat Bang Ramos Sinaga. Hadir. Oke. Untuk yang partonggoan, firman oleh Bapak Sintua Salam Sinaga, agenda, oke, agenda Kak Rustiana Damanik, doding Kak Happy Purba, parmahan Kak Sarmiana Purba, dan doa syafaat Kak Eci Saragi. Belum ada Cibubur, baru Bang Salam ya. Oh. Boi ma ra mandapoti par Cibubur, lagi sermon pe bahat parinangon. Iya. Oh. Ya, ya. Ya. Untuk Lubang Buaya, khotbah Sintua, Bang Sintua Upa. Kayaknya belum masuk. Sudah ada, ya. Kak. Sudah ada, Kak. Ada. Siapa lagi, Kak Tri? Baca, Kak Tri. Agenda Siama Saris sudah ada. Ya. Untuk hari Jumat, partonggoan. Doding saya sendiri, Katriana Rumahorbo. Untuk khotbah, Sintua Upa Sastranata sudah ada, doa syafaat, Kak Ii Saragih, kebetulan tadi kalau saya lihat sih belum ada. Parmahan, Nyonya Tamria Samosir, mungkin bersamaan dengan Sintua Rulin. Ada. Ya, berdampingan. Ya. Lalu untuk hari Minggu, agenda Sintua Priska Sipayung tadi sudah ada. Doding, Nyonya Eni Purba, kalau saya lihat sih tadi belum ada ya. Untuk khotbahnya sendiri, pendeta. Doa syafaat, Nyonya Rupida Simbolon sudah ada. Tingting, Nyonya Tamria tadi sudah ada. Surat tongosan sendiri, Sintua Upa. Selebihnya sudah ada semua, kecuali tadi untuk dodingnya. Saya lihat sih belum ada. Kak Eni menyusul nanti, Kak Ii. Kak Eni menyusul doding. Ya, terima kasih, itu dari petugas GKP Subang Buaya. Ya, ini Kak Eni udah ada. Pasang itunya, Dek. Oh, Kak Eni udah ada. Ya, ini udah masuk ya. Udah masuk buat doding. Berarti domma lengkap kan ya? Parcililitan domma dong, ma lengkap na tugas. Lengkap. Domma. Cililitan sudah. Ya, jadi anggo dong pe holi na lapeng hadir, manyusul ma sidea, ipaingat be tene setiap jam masing-masing. Ase anggo boi na martugas ma ganupan, na marsermon ma na martugas. Ya, jadi paima pungkah hita parsermonanta, ase mandoding hita, mandoding humbani Haleluya nomor 332, ayat 1 tene. Jadi, riap hita mandoding, ton nasiam, dob mandoding hita baru ibob bene tonggo. Ya, mandoding ma hita, Haleluya nomor 332, Ham Tonduy Na Pansing. Ham Tonduy Na Pansing in, sai patogu uhurhi, sadokah bai goluhkon, jolom Ham ma tangankon, sai sonang do uhurhon, manangihon Ham tongtong. Ai nimu hutogu pe, Ho hu surga in use. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas, na ipuji, na isombah hanami, jala na itanda hanami marhite goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan, talup Tuhan nami mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobei na pansing in, halani hapon hanami Bapa idop pakon holong ni ateimu. Tarlobih Tuhan, ibahan orang borngin on, ibere Ham bannami panorang na madear Tuhan, hubannami haganupan jemaat saresort GKPS Cililitan. Ibani parsermonan nami Tuhan, sihol hanami manangkasi hatamu na pansing in, in ma hata hagoluhan, na bagi onjolan bani nami ibani pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, hubani hanami haganupan majelis, sonai homa petugas-petugas pengurus sekolah minggu, ibani ari Minggu on Tuhan na sihol mangidangi sidea. Ase hubamu iondoskon hanami haganupan sidea Tuhan, bere sidea gogoh, hapintaran pakon hikmat. Ase marhite Tuhan pangidangon ni sidea mangkorhon malas ni uhur bannami, patoguhon haporsayaon hubannami haganupan Tuhan, hamuliaon ma goranmu na pansing i. Tuhan Naibata Bapa nami, hubani hasoman nami pe Tuhan, ibani panorang on na lape riap pakon hanami, hubamu iondoskon hanami Tuhan pardalanan ni sidea, ase boi hanami riap Tuhan martumpu ibani parsermonan nami. Hubani hasoman nami pe Tuhan na hurang sehat, atap sidea Tuhan na irawat i rumah sakit, atau pemulihan i rumah. Ondos hubamu haganupan sidea Tuhan, tanganmu na pansing i na gogoh i ma Tuhan na manjamah sidea, ase bere Ham Tuhan hubani hasehaton ibani panorang-panorang na pondok. Tuhan Naibata Bapa nami, songon i homa Tuhan hubani bapa pandita nami pakon inang penginjil nami, na mangajari hanami bani borngin on, ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere hapintaran bisuk pakon hikmat bani sidea Bapa, ase boi Tuhan aha na dob iajarhon sidea, iarusi hanami Tuhan hanami na manangihon tarlobih pelayan-pelayanmu. Tarpuji ma Ham Tuhan, ondos hubamu ma Tuhan parsermonan nami on, mulai mamungkah Tuhan holi sampe salose. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, iondoskon hanami tonggo nami on. Amen. Ya, hubanta haganupan, ibani parsermonanta ibani borngin on, untuk ambilan bani ari Minggu pakon sibasaon pe ne. humbani Johannes 16 ayat 4b das hubani 15, sonai homa sibasaon Hesekiel 37 ayat 11 das hubani 14, pakon Minggu tuntunan Pentakosta hubani hari Senin tanggal 24 tene, ambilan Roma 8 ayat 1 das. Jadi hubani nasiam pandita nami pakon inang penginjil nami, ase ondos hubani nasiam ma mamboban sermonta. Terima kasih. Iya, horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, tarlobih hubani haganupan guru-guru sekolah minggu pakon pengurus sekolah minggu untuk persiapan hita bani pelayanan tanggal 23, bani Minggu Pentakosta pakon pesta Minggu sekolah minggu. Parlobei takasi hita ambilan hari Minggu. Ama Johannes 16 ayat 4b das hubani ayat 15. Sonon ma hata ni Naibata. Johannes 16 4b das hubani 15. Seng humbani mungkahni hupatugah in bannima, halani rap ope Ahu pakon hanima. Tapi na laho ma Ahu nuan marayak na marsuruh Ahu, anjaha seng dong age ise humbannima na manungkun Ahu, na laho huja do Ham, lambin pusok tene uhurnima, halani huhatahon in bannima. Tapi na sintong do na huhatahon on bannima. Ulihnima do i nanggo laho Ahu. Ai ambit seng laho Ahu, seng anjai roh Sipangapiti in bannima. Tapi anggo laho Ahu, suruhonku do Ia bannima. Anggo roh Ia, ajaranni do dunia on pasal dosa, pasal hapintoran ampa pasal uhum. Anggo pasal dosa, ai ma na so porsaya sidea Bangku. Anggo pasal hapintoran, ai ma na laho Ahu marayak Bapa gabe seng idahonnima be Ahu. Anggo pasal uhum, ai ma na laho hona uhum raja ni dunia on. Buei ope namin sihatahononku bannima, tapi seng tarboan hanima ope ai sonari. Tapi ronghon si Tonduy hasintongan in, arahkononni do hanima hubagas sagala hasintongan. Ai seng adong humbani dirini sihatahononni. Tapi na binogeni ai do hatahononni, anjaha patugahonni do bannima na sihol masa ope. Pasangaponni do Ahu, ai buatonni do na dong Bangku, laho mangambilankonsi bannima. Haganup na bani Bapa in, na dong Bangku do in, halani ai do ase huhatahon, buatonni do na dong Bangku, laho mangambilankonsi bannima. Ai ma teksta. Iya, lang ijur ra se jam tara te, sekretarista. Oke. Sekjam sek Cililitan nangkan ai ma ondos hubani untuk host. Ase bana masernian. Domma. Iya, dear, Bapa Inang pembuka diskusita. Age pe mungkin anggo bani pengurus sekolah minggu pakon guru sekolah minggu, sermon na paduahon ma on. Tapi lebih pamasmaskon use dear ase ulaki hita use parsermonanta. Tonduy hasintongan. Adong sada pepatah na mangkatahon, bukan perpisahan yang kutangisi, tapi pertemuan yang kusesali. Sonai do na terjadi bani hubungan antara susian ni Tuhan Jesus pakonsi, dobkonsi. Masih bergerak. Oke. Iya. Sonai do na terjadi bani hubungan antara susian ni Tuhan Jesus pakonsi, dobkonsi ipatugah Tuhan Jesus pasal sitarononni. I lobei ni perikop ni ambilan on, Johannes 14, 2 das hubani 4, domma ilumbahon Tuhan Jesus pasal sitarononni. Ipatugah Tuhan Jesus do pasal parmisirni hu rumah ni Bapa, janah misir pe Ia ai ma laho pasirsirhon ianan bani halak na porsaya. Anjaha roh pe Ia use bani na paduahalihon, laho manguhum halak na lang porsaya pakon paluahkon halak na porsaya. Tongon Jesus mambotoh sonaha borat ni parsirangan ai. Tapi ase adong semangat hubani susian pakon halak na dohor hubani, ibere do lobei panotap hubani sidea martujuan ase totap janah botul-botul pangkaporsayaon ni sidea dompak Jesus. Jadi tandani na tongon-tongon porsaya sidea hubani Tuhan in, ningon horjahonon ni sidea ma horja ni Tuhan, ai ma holong ampa titahni. Boi bandingkon hita bani Johannes 14 ayat 12 pakon ayat 15. Perikop ni ambilan on ai ma patugahkon naha do si, ulaki nami. Perikop ni ambilan on ai ma patugahkon naha do sibahenon ni susianni, dobkonsi misir Tuhan Jesus hu nagori atas. Bani situasi na masa bani panorang ai, Jesus pagolpahon bani susianni bahasa buei sitaronon na terjadi bani sidea, bahkan das bani situasi na ikucilhon. Ikucilhon na markuasa ibagas negara, bahkan das hubani penganiayaan na terjadi. Hata panotap na sihol ondoskononni hubani susian, ase lambin ipargogohi sidea use marhitei Tonduy Napansing. Ai ma Tonduy na humbani Tuhan in, na totap mangkasomani janah manogu-nogu sidea bani na manoruskon horjani atap misi ni Jesus i dunia on. Hatorangan, bani goluhta on somal do bani sada panorang anggo sahalak na misir hun rumahta, sebelum ia misir mambere hata atap pe sahap. Baik ai hata atap sahap tarima kasih, atap pe hata atap sahap golpa-golpa, bahkan adong do na mambere hata singat-singat. Sonai do homa bani hata ni Jesus hubani susianni. Ihatahon bani ayat 4 ai, tapi hupatugah hinan ma bannima, ase idingat hanima bani panorang ni masa in, paboa na dob huhatahon do in bannima. Seng humbani mungkahni hupatugah in bannima, halani rap ope ahu pakon hanima. Kebersamaan na ibangun sanggah panorang sidea riap mangidangi, gabe mambahen kedekatan na luar biasa, na gabe boi terbangun kedekatan emosional, sapangahapan pakon sauhur. Kedekatan na domma ibangun ai taridah bahasa Jesus mangkaholongi susianni. Sikap na ibahen Jesus sihol melindungi susianni, janah lang ra Jesus anggo susianni mangahapkon penderitaan pakon penganiayaan, tanpa adong na mangkasomani sidea. Rasa aman, damei, dan gok kuasa ai ipagolpa Jesus hubani susianni bahasa misir pe ia lang mambahen moru hadohoran antara Jesus bani susianni. Parmisir ni Jesus songon sada estafet na saling bergantian bani tugas. Ya, lae nami margeser. Parmisir ni Jesus songon sada estafet na saling bergantian bani tugas pakon fungsi masing-masing. Parmisir ni Jesus mambahen sada peralihan tugas pakon tanggung jawab antara ia pakon Tonduy Pangapiti. Jesus patugahkon bani susianni sada padan bahasa roh ni Tonduy Pangapiti. Ai ambit seng laho ahu, seng anjai roh si Pangapiti in bannima. Tapi anggo laho ahu, suruhonku do ia bannima. Songon nini bani ayat 7 ai. Bisa jadi, anggo secara hajolmaon bani kondisi misir ni Jesus ai, gabe tubuh rasa kecewa, gobir, atap pe lang yakin roh Tonduy Pangapiti ai. Mungkin halani domma nyaman, halani domma riap sidea hujai hujon. Tetapi ketegasan Yesus patugahkon golpa-golpa ai gabe terbangun ma ibagas kepribadian ni susian sada komitmen bahasa Tonduy Pangapiti sarupa do songon ia na lang mangabaihon kuriani. Tuhan Yesus patugahkon buei tumang do na sihol hatahononni bani susian ai, tapi lape boi tarboan sidea, ayat 12. Artini, paima lape roh Tonduy Napansing ai, memang lape boi sidea mangkorjahon aha na isuruh Tuhan Yesus. Halani pitah mangajamkon kuasa Tonduy Napansing ai hansa sidea, ase mampu pataridahkon horja ni Tuhan in. Halani ai, laho manguduti horjani in, isuruh ma Tonduy Napansing, ai ma Tonduy Sipangapiti in atau Tonduy Hasintongan. Jadi Tonduy in ma na mangarahkon na porsaya in, ase tongtong ibagas hasintongan. Janah adong do piga-piga horja ni Tonduy Napansing, ai ma mangapiti haganup na halak na porsaya in, ase tongtong sidea margogoh mandalankon horja na niondoskon Tuhanta in. Mangajari jolma in pasal dosa, hapintoran ampa pasal uhum. Tonduy in do na patugahkon ibagas diri ni jolma in, bahasa adong ketidakpercayaan sidea dompak Tuhan Jesus Kristus selaku Mesias, ai ma Anak ni Naibata, na isuruh Naibata Bapa. Jadi dosa ampa hajahaton banggal do ai i lobei-lobei Naibata, janah parsedahon hubungan jolma pakon Naibata. Jadi Tonduy ai do mangajari hita, ampa mamampuhon hita laho mangaku janah porsaya bani Naibata, ai ma Bapanta anjaha hita anak-anak ni Naibata. Paulus mangkatahon, Tonduy in do na manaksihon rap pakon tonduyta paboa anak Naibata do hita. Tonduy in do mangajari jolma in pasal uhum. Tujuan parrohonni hu dunia on ai ma laho paluahkon haganup jolma ase porsaya sidea, janah dapotan hagoluhan sadokah ni dokahni. Jadi kehadiran ni Tonduy in sedo pitah laho manguhumi, tapi dihut do laho paluahkon. Janah Tonduy in do holi na patugahkon sonaha jangin ni uhum pakon risiko hubani halak na lang porsaya. Tonduy in do mangajari jolma. Terus, Bang. Oke. Pasal hapintoron. Marhitei Tonduy ni do hita boi mangarusi, Ia do Tuhan Yesus Kristus na gabe jolma, na isuruh Naibata Bapa, janah bani panorang ni ningon mulak hubani Naibata Bapa, na pasirsirhon ianan bani halak na porsaya. Horja ni Tonduy Napansing in do homa patugahkon aha na sihol masa hubani halak na porsaya, laho patugahkon aha na sihol masa. Ibere do banta hapentaran, habotohon, kemampuan laho mamboto aha na sihol masa banta marhitei kuasa pakon hagogohonni. Pasangapon ni Tonduy in do Tuhan Jesus Kristus. Ai sada do Ia pakon Tuhanta in. Ai do ase igoran Ia Naibata Sitolu Sada. Aha na dong bani Bapa in, ai na adong bani Tuhan Jesus. Aha na adong bani Jesus, ai do na adong bani Tonduy. Jadi haganup na adong bani pakeonni ai do laho mambaritahon pakon mangambilankon hata ni Tuhanta. Tonduy Napansing ai ma pribadi na patoluhon humbani hatolusadaon ai, janah Ia ma homa Naibata na memiliki hak laho mangatur dirini. Sonai do homa Anak ni Tuhan Jesus Kristus. Namun boi idah hita adong hal na penting na boi gabe sitiruon banta humbani Naibata Sitolu Sada. Ai ma Anak ni Tuhan Jesus Kristus taat hubani Bapa, janah Tonduy Napansing taat hubani parentah ni Kristus. Janah totap do Naibata Bapa pemegang hak paling tertinggi. Pengertian na imaksud hatolusi kedudukan na setara, lang adong na lebih rendah, lobih gijang, tapi bani na mandalankon kekuasaan atap otoritas, Naibata Bapa do na memiliki otoritas na tertinggi. Bahan perenungan, Baper, gok tumang do tugas pakon tanggung jawabta sebagai halak na dob idilo, janah mangkaporsayai ronsi mangirikkon Tuhan Jesus i dunia on. Tontu lang mampu hita mangkorjahon in anggo lang idilo hita Tuhan in. Paima naik Tuhan Jesus hu nagori atas, adong do panotap ibere hubani susianni hinan, sonai homa age hubanta panorang on, ai ma Tonduy Napansing. Tongon lang be taridah secara fisik rupa ni Tuhan banta, tapi domma iberehon Tonduyni hubanta laho mangkasomani, mangurupi, mambere gogoh, mambere hapentaran, ronsi haganup sura-sura na madear na iharosuhkon hita, na romban hubani rosuh ni uhurni. Janah anggo domma hita ibobai Tonduy Napansing in, ibobai ma hita hubani hasintongan, songon tema atap topik na i atas. Halani ai, halak na porsaya hubani Tuhan Jesus Kristus, hita do gabe saksi Kristus i dunia on. Hita do na manoruskon horja na dob iondoskon Tuhan in hubanta. Tonduy Napansing in ma ase mampuhon hita malanjutkan horja pangidangion na humbani Tuhan in. Ai ma mangambilankon Ambilan Namadear bani sagala na tinompa ase jumpahan haluahon. Paima das hubani hasoman hubanta ma lobei hata in. Setelah baru das bai keluarga, kuria, ronsi lingkunganta. Bani pargoluhonta sonari ronsi paimahon parroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon, bere hita uhur, pikiran, ase imasuki, janah ibobai Tonduy in ma hita. Epesus 3 ayat 15. Amin. Ai ma pambuka diskusita untuk ambilanta ari Minggu. Iondoskon hanami anggo domma ijon panditanta, Pandita Monang, mamboban ambilan untuk sibasaonta. Ya, te lanjut ma lobei hubani inang penginjilta. Ya, untuk hari Senin ma lobei. Ya, dear, terima kasih. Ambilan bani Minggu Tuntunan, parroh ni Tonduy Napansing, humbani buku Roma, bindu 8, ayat 1 das hubani ayat 8. Ya, sonon isobut ijai. Ase seng mangonai be nuan uhum bani halak na ibagas Kristus Jesus. Ai titah ni Tonduy hagoluhan na ibagas Kristus Jesus do na memerdekahon ahu humbani titah ni dosa ampa hamatean. Ai dob seng margogoh be titah in, pinagalek ni daging, isuruh Naibata ma Anakni sandiri marrupa daging pardosaon, halanihon ni dosa, Gabe sonai ma ihonahon uhum bani dosa in ibagas daging ai. Ase jumpah na mahapintoron na pinangindo ni titah in banta. Hita na marparlahou mangihutkon Tonduy, seng mangihutkon daging. Ai pardagingon do iparuhurhon na mangihutkon daging, tapi partonduyon do iparuhurhon na mangihutkon Tonduy in. Ai hamatean do hauhuron ni daging, tapi hauhuron ni Tonduy ai ma hagoluhan ampa hadameon. Ia hauhuron ni daging ai ma hamunsuhon dompak Naibata. Seng ra tunduk in bani titah ni Naibata, ai seng tarbahensi. Halak na ibagas daging seng tarbahensi pamalas uhur ni Naibata. Ai ma dasni. Boi, ya. Dimakan itu. Dimakan, dihabisin. Ayo, dihabisin. Mau buang itu. Habisin. Dibuang. Ayo, dimakan. Cepetan. Anggo boi i-mute tene mic ni. Anggo lagi marsahap i. Kanan. Iya. Santabi, nongkan ai dong i chat. Maaf tene. Halani donggan guru sekolah minggu, naha do parriahanta, lang boi masuk mar-Zoom. Halani domma full memang. Guru sekolah minggu. Oke, age hanami leave sada. Aku leave, aku leave, Inang Bivo, nggak apa-apa. Aku Ya, leave. Artini Age au keluar sada, age au keluar. Ya, tetap do mana si Amar sermon kan melalui YouTube. Iya, Iya, oke. Aku keluar ya. Oke, leave ya. Keluar lewat YouTube. Oke, Halani dong usul nongkan ai sonai, dear, terima kasih. Ya. Ya, aku leave. Yuk, yuk. Oke. Aku keluar. Ya, terima kasih. Paima tarangkat Tuhan Yesus hu nagori atas, ipadankon Tuhan Yesus do hubani susian, bahasa sihol roh do Sipangabiti, na mangkasomani ampa na mangajari na porsaya in. Na ipadankon Tuhan Yesus in, ai ma Tonduy Napansing, atap pe Tonduy hapintoron na humbani Tuhan in. On ma na isobut hita ari Pentakosta, ari pa-50-hon Tuhan Yesus. Secara khusus ipestahon hita dua hali padodot, na isobut Minggu Tuntunan. Tonduy Napansing na humbani Tuhan in, on ma na mangajari, na paingatkon, na pagolpahon, ase hita jolma in boi mardalan ibagas hasintongan, habujuron, hapomputon, sari, sisei, ampa berdampak bani goluh on. Marhitei Tonduy Napansing na marhorja ibagas hadirionta, mambahen hita jolma lambin mangarusi, na ija do horja na madear ampa horja na so madear. Na ija do horja na iharosuhkon Tuhan ampa na ija na ihagigihon Tuhan. Hatorangan, piga-piga pesan rohani na sihol ipaondos perikop on atap bahan sermonta on, ai ma seng mangonai uhum bani na marguru hubani Tonduy. Boi basaonta ai humbani ayat 1 pa das hubani ayat 4. Kuria Roma panorang ai, ai ma sada kota na banggal, anjaha sebagai kota na banggal beragam ma manusia na roh marianan i kota Roma. Beragam budaya ma homa na boi masuk hu huta ai. Bahkan beragam keyakinan atap pe haporsayaon. Maragu ma haganupan i huta Roma. Kondisi na beragam on ampa situasi na marihut on ma na dihut mempengaruhi corak hakristenon na adong i huta Roma. Hakristenon na adong i huta Roma sangat dipengaruhi hajahudion. Halani tarhumbuei do halak Kristen na marlatar belakang hajahudion i kuta Roma. Bani agama Jahudi na gabe alat haluahon atap keselamatan ai ma titah. Ai ma usaha ni jolma bani na mangkorjahon titah ai. Sedangkan bani haporsayaon bani Tuhan in, haluahon ai ma sibere-bere ni Tuhan Naibata atap pe anugerah Tuhan, sedo usaha ni jolma. Atap boi hatahononkon songon na isuratkon apostel Paulus bani perikop on. Bahasa seng mangonai uhum bani halak na ibagas Kristus, na marguru hubani Tonduy. Halani titah ni Tonduy, hagoluhan na ibagas Kristus, na hubani Tuhan do, na marguna laho memerdekahon jolma in humbani dosa ampa hamatean. Tuhan Yesus ai ma na dob isuruh daging marparlahou mangihutkon Tonduy, seng mangihutkon daging. Halani ai, halak na marguru hubani Tonduy, seng be mangonai bani uhum hamatean, tapi sebalikni, jumpahan hagoluhan sisadokah ni dokahni do. Hauhuron daging ai ma hamusuhon dompak Tuhan Naibata. Ibagas hadirion ni jolma in, adong do dua hauhuron na saling mempengaruhi ampa saling mengalahkan. Ai ma hauhuron ni daging ampa hauhuron ni Tonduy. Hauhuron daging atap pe hisap-hisap atap horja ni daging, seng humbani Tuhan Naibata ai. Bahkan horja ni daging seng boi on pasangapkon Tuhan Naibata. Halani aha na ihorjahonni ai, ai ma na lang iharosuhkon Tuhan Naibata. Halak na manggoluh ibagas daging, ai ma na mangkorjahon aha na bertentangan bani hata ni Tuhan. Anggo na pardiatei bani buku Galatia, halak na ibagas daging atap na marhorjahon horja ni daging ai ma subil, parbolah-bolahan, parmabukon, hadatuon, parsemburuon, maruhur haut pakon na legan. Pokokni hauhuron ni daging ai ma hamusuhon dompak Tuhan Naibata. Seng ra ia marlajar bani hata ni Tuhan. Seng ra ia tunduk bani hata ni Tuhan. Seng pasonangkon paruhuran ni Tuhan, tapi sebalikni do. Halani hamusuhon do ia dompak Tuhan Naibata. Halani na lang iharosuhkon Tuhan do na ihorjahon hauhuron ni daging on. Ai ma na mangkorhon hamatean, atap hamatean marupeini. Na ibagas daging seng tarbahensi pamalas uhur ni Naibata. Halak na ibagas daging seng tarbahensi pamalas uhur ni Naibata, atap pe pasonangkon uhur ni Tuhan. Tapi sebalikni, mambahen pusok uhur ni Naibata, ampa mambahen manringis uhur ni Naibata. Halani sagala na hinorjahonni berbanding terbalik do pakon harosuh ni Tuhan in. Ihorjahon do na ulang ampa na lang iharosuhkon Tuhan. Urah do turah uhur subil, parsimburuon, pakon lang sonang ia bani hinasukses ampa mangidah keberhasilan ni halak na legan. Bandingkon hita misalni bani goluh ni Raja Saul, dob honsi lang ibagas Tonduy Tuhan ia, mintor marsimburu ma ia mangidah si Daud, janah seng boi sonang ia mangidah si Daud ai. Ya. Hahonaanni, marhitei na irayahon hita hari Pentakosta atap tuntunan parroh ni Tonduy Napansing na paduahon on, lambin marguru ma hita hubani Tonduy na humbani Tuhan. Halani anggo lambin marguru hita hubani Tonduy na humbani Tuhan anjaha tangi tumang ma bani sora ni Tonduy in, pasti boi ma hita lambin berdampak bani goluh on. Gok ibagas holong, sari, sisei, pantun, janah santun. Daoh ma humbanta uhur haut ampa habutakon. Ipaingat janah ipagolpa Tonduy in ma hita bani dalan na majenges, mambahen hasaksian ni goluhta gabe usihan bani kesetiaan ampa na pasangapkon Tuhan. Na paduahon, anggo na pardiatei bani Lahoan ni Apostel bindu 2 bani parroh ni Tonduy Napansing na sogop bani halak na porsaya, terjadi do perubahan na mendasar bani halak na porsaya in. Humbani na diam atap soh lang berbuat menjadi marsaksi atap pe gabe duta bani Kristus, na barani janah na handal janah boi iandalhon. Arti pengaruh ni Tonduy Napansing in gogoh tumang mempengaruhi ampa mangubah sikap ni halak na porsaya bani. Na patoluhon, marhitei na dob ipasaut Tuhan Jesus padanni, ai ma na irayahon hita bani hari raya parroh ni Tonduy Napansing, marguru bani Tonduy in ma hita. Anjaha sirsir ma hita ibobai Tonduy in, ase lang be mangonai banta uhum. Janah ihagoluhkon hita ma hamerdekaon na ibagas Kristus, anjaha jaloonta ma hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ya, ai ma hatorangan pamungkah, tarima kasih ma. Ya, jadi lo kota anggo domma ibagas Pendeta Monang, anggo lape selanjut kita. Domma, domma. Oke, oke. Oh, sumbayak on do, sumbayak Chan? Iya. Oh. Oke, lanjut ma, Leon, dos ma ham. Ya. Baik ma untuk sibasaon tanggal 23. Ya, dear. Untuk tanggal 23, ai ma humbani Hesekiel 37 ayat 11 das hubani 14. Sonon ma nini. Dob ai nini ma hubangku, ale anak ni jolma, ia holi-holi on, ginopa ni Israel do in ganup. Tonggor ma ni sidea, domma masak holi-holi nami, seng dong be pangarapan nami, bois do hanami. Halani ai manjahai ma ho, anjaha hatahon ma bani sidea. Sonon do hata ni Tuhan Jahowa, tonggor ma, ungkaponku do tanoman nima, anjaha paluaronku do hanima humbagas tanoman nima. Ale bangsangku, anjaha boanonku do hanima mulak hu tanoh Masir, tanoh Israel. Jadi tandaon nima ma, Ahu do Jahowa, anggo huungkap ma tanoman nima, anjaha hupaluar hanima humbagas tanoman nima, ale bangsangku. Anjaha nangkunonku do tonduy hubagas diri nima, ase manggoluh hanima, anjaha bahenonku do hanima marianan bani tanoh nima. Jadi tandaon nima ma, Ahu do Jahowa na marsahap ai, anjaha pasoonku do ai, nini Tuhan Jahowa. Ai ma das ni tene. Iya, na songon keterangan ni ise do na markuasa ijon. Pabagal hamu tik. Boi pabagal. Ulang jolma ni pabagal. Tulisan ni do. Lan baru potong rambut ado ham, jadi pabagal. Ya, ija sekjen ai. Pak Sekjen Cililitan. Ninta so boi, lang boi hurang banggal. Ya. Nai ma? Iya. Coba pasahon na dob adong ibagas dene. Secara garis besar, kitab Yehezkiel mengandung tema kesucian, keagungan Tuhan, dan pertobatan umat Israel. Sejarah mencatat bahwa di tanah Babilonia, mereka hidup tidak seberat seperti di Mesir. Namun sesungguhnya hati, jiwa, dan batin mereka tetap merasakan kekosongan yang sangat berat. Bila kita menemukan istilah-istilah masa pembuangan seperti ratapan tangisan, tulang-tulang yang kering, yang bertaburan, pengharapan yang lenyap, yang hilang, ya, itu dalam nats kita. Sesungguhnya itu semua sudah cukup untuk menunjukkan bagaimana penderitaan batiniah mereka. Dalam situasi dibuang, mereka sudah sampai kepada tahap puncak dan stagnasi tanpa pengharapan. Ditambah kota Yerusalem yang selama ini merupakan pegangan bagi mereka sebagai simbol jaminan pemerintahan Allah, walaupun mereka jauh, ternyata kota itu pun telah dihancurkan. Oleh karenanya, bukan suatu hal yang luar biasa untuk membangkitkan semangat dan pengharapan mereka kembali. Allah memilih dan mengutus Nabi Yehezkiel sebagai perpanjangan tangannya untuk menyampaikan kabar sukacita, pemulihan yang luar biasa menakjubkan. Yehezkiel diberi kuasa dengan mengatakan, "Bernubuatlah, hai anak manusia, kepada tulang-tulang itu." Setelah Yehezkiel mendengarkan dan melaksanakan nubuat yang diberi kuasa oleh Tuhan dan Roh-Nya, maka tulang-tulang itu menjadi hidup dan menjadi manusia. Pada saat ini Allah ingin menguji iman percaya Yehezkiel dan memperlihatkan kuasa Tuhan. Apakah Yehezkiel percaya bahwa Allah itu Maha Kuasa? Yehezkiel diajak untuk bernubuat tentang tulang-tulang ini, dan Yehezkiel di sini disuruh Tuhan untuk bernubuat dan firman-Nya atas nama Allah sendiri untuk menghidupkan tulang-tulang itu. Tuhan Allah sendiri berfirman kepada Yehezkiel untuk menghidupkan kembali tulang-tulang itu, mempersatukannya, dan memberi roh kehidupan ke dalam tulang-tulang yang berserakan untuk kembali bersatu. Kata penting yang muncul dalam pasal ini adalah kata Ibrani ruah. Ruah bisa berarti angin, napas, atau roh. Adapun manusia yang hidup di sini adalah sebanyak tentara Israel yang sangat besar. Gambaran manusia itu adalah gambaran orang Israel yang sedang di dalam pembuangan, yang tidak punya harapan hidup lagi untuk pulang kembali ke Yerusalem. Harapannya sudah kering, tidak mungkin lagi kembali ke tanah asalnya di Yerusalem. Di sinilah Allah berfirman kepada Yehezkiel bahwa Allah kembali menghidupkan, membangkitkan semangat hidup orang Israel untuk kembali pulang ke Yerusalem. Di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Tuhan Allah, firman-Nya dan Roh-Nya memberikan semangat hidup dan membawa harapan untuk pulang kembali ke Yerusalem. Kehidupan Israel yang berada di pembuangan, yang tidak punya pengharapan, yang sudah kering, yang tidak mungkin menurut logika manusia, tetapi dalam Tuhan dan firman-Nya tidak ada yang mustahil. Semuanya bisa terjadi. Ia membuatkan sebuah pemulihan. Tuhan menjanjikan pemulihan tanah dan eksistensi sebagai sebuah bangsa. Dalam bagian visi pemulihan ini digambarkan dengan penggabungan tulang-tulang yang dulu terpisah dan tumbuhnya urat daging yang menyatukan mereka. Inti pemulihan yang Tuhan lakukan adalah secara spiritual. Apa yang telah terjadi pada bangsa Yehuda secara fisik kekalahan, perangan, pembuangan, dan lain-lain, sebenarnya merupakan akibat dari kebobrokan spiritualitas mereka. Ketika Tuhan ingin memulihkan, ketika Tuhan ingin memulihkan, Ia juga ingin memulihkan yang paling esensial, yaitu spiritualitas. Tuhan memerintahkan Yehezkiel untuk bernubuat mengembalikan tulang-tulang yang sudah mengering itu ke bentuk awalnya sebagai manusia yang memiliki fisik. Kemudian gambaran di ayat 8 sampai 10 merujuk balik kepada Kejadian 2 ayat 7 ketika Allah menciptakan manusia. Rujukan ini mengindikasikan bahwa Tuhan ingin menyiapkan sebuah generasi baru yang rohani, yang tidak terkontaminasi oleh dosa dan dunia. Penglihatan tentang tulang-tulang yang dibangkitkan akan digenapi pada Israel saat Israel dipulihkan. Bukan hanya secara jasmani, juga secara rohani. Dalam bagian berikut, ayat 11 sampai 14, Allah berjanji melalui Nabi Yehezkiel bahwa mereka yang putus asa dan tidak memiliki pengharapan lagi akan dibimbing dari pengalaman kematian. Tentu bukan dalam arti kematian fisik, namun kematian semangat dan pengharapan kepada kehidupan yang baru. Janji Tuhan kepada bangsa Israel, Tuhan akan, satu, membuka kubur-kuburmu. Belenggu dosa, penderitaan, keputusasaan, dan kehampaan hidup. Kedua, membangkitkan dan mengeluarkanmu, memberi semangat baru untuk kembali kepada kesejahteraan. Ketiga, memberikan Roh Kudus, Roh Tuhan yang menguatkan, membimbing, memampukan, dan mengubah hidup. Dan keempat, membiarkan tinggal di tanahmu. Hak dipulihkan dan kembali ke tanah perjanjian yang melimpah berkat. Kalau Tuhan pulihkan kita, Dia akan membawa kita ke keadaan yang lebih baik. Dari sini juga hendak ditegaskan bahwa kekalahan Israel dan jatuhnya Yerusalem ke tangan bangsa Babilonia tidak berarti Yahweh adalah Allah yang lemah, Allah yang ingkar janji dan berpaling dari bangsa Israel. Justru lewat peristiwa pembuangan, Allah hendak menegur sekaligus mengingatkan bangsa Israel akan ketidaksetiaannya pada hukum dan aturan yang sejak dulu telah menjadi perjanjian kudus antara Yahweh dengan leluhur bangsa Israel. Oleh karena itu, masa-masa di pembuangan haruslah menjadi masa-masa refleksi bagi umat Israel atas pelanggaran yang telah mereka perbuat. Kebangkitan umat Israel yang dilambangkan dengan tulang-tulang kering yang dihidupkan kembali oleh Allah itu hendak memperlihatkan bahwa Allah lebih mencintai umat-Nya ketimbang harus menghukum mereka terus-menerus di Babel. Peristiwa penglihatan Yehezkiel ini menjadi awal dari hidup baru umat Israel sendiri dan kemudian diikuti dengan pembaharuan yang dilihat sebagai suatu pemugaran kembali bagi umat Israel sendiri. Kemahakuasaan Allah yang mampu menghidupkan kembali tulang-tulang yang sudah kering dan membangkitkan kembali kerajaan Israel yang sudah hancur, mengajarkan bahwa Allah kita mampu membangkitkan pengharapan yang sudah mati. Oleh sebab itu, selama ada penyertaan Allah, kita tidak akan pernah kehilangan pengharapan. Apakah kita sedang menghadapi pergumulan kehidupan yang berat? Janganlah menyerah. Tetaplah berharap dan bersandar kepada Allah, karena Ia pasti mampu membuka jalan keluar bagi kita. Pada-Mu, ya Tuhan, aku berlindung. Janganlah sekali-kali aku mendapat malu, sebab Engkaulah harapanku. Ya Tuhan, kepercayaanku sejak masa muda, ya Allah. Terima kasih. Ya, buka ni kembali ke layar awal da. Ya, masih. Iya, ise do melanjutkan? Dong ma age, Sekjen, balik hamu lobei hubani layar aha, layar penuh. Ya. Ya. Ija do Sekjen, sekretaris jemaat Cililitan on tene, lang. Oh. Olak hamu bani semula i. Oh, ma da. Bahasa layar ni lang holan. Lang boi layar ganup ge tarida. Lang tarida. Masih bigak ku boi do. Iya, nah mata nih. Ya, anggo ibagah aku solang tarida holan gambar ni gen ni ham tarida. Hanami idah kam, idah hanami do ham. Ya, oke. Jadi terima kasih banta ganupan, terlebih udah siam Bapak Pendeta pakon inang penginjil. Domma adong tolu perikop ibanta, na dob nangkin ai patorang pendeta pakon inang penginjil. Terlebih ma hubanta ganupan. Nasiam na melayani bani partonggoan pakon bani ari Minggu on tene. Parroh ni Tonduy Na Pansing, pengurus sekolah minggu, ase kita bani panorang on dua sesi. Dua sesi be kita, ase boi manambahi, boi manungkun, boi bersaksi pasal Tonduy Na Pansing on. Naha do tongon Tonduy Na Pansing on ibani pargoluhanta. Mungkin domma adong na mangahapkon naha kuasa ni Tonduy Na Pansing, boi do homa bersaksi, berbagi. Ya, baik kita langsung sebut nama sihol situngkunon. Na martugas hun GKPS Cililitan, Lubang Buaya, Sipayung pakon Cibubur. Ayo, dan siam. Tamat ra. Ya, mungkin ate na paduahon na manon, mungkin boi do ra langsung lobei hubani na martugas age partonggoan. Iya. Na mamaparhon na sihol sitangkason atau manungkun, mungkin langsung ma parlobei age hubani na martugas partonggoan han kuria-kuria. Alani on na paduahon na manon, mai tangkasi hita na ari Minggu ai. Ya, nai ma ra mungkin, Pak Wakil Ketua nami. Jadi langsung posisi paduahon ma kita on. Lang, age ai sesi pertama lobei. Oh, tapi hubani siapa na martugas? Na martugas hun GKPS Cililitan, ibani partonggoan, ya, memberi masukan atau sharing. Na martugas i mana pakon ibani kebaktian. Untuk menambah. Ya. Dong do Cililitan. Anggo lang adong Cililitan, Lubang Buaya ma lobei. Ya. Ahu ma lobei da. Ya, bekam, ise, bekam. Lang tarida. Sintua upa, boto, sintua upa. Au. Jadi sonon, au mamboan ambilan antu ari Jumat. Na huida sonon i perikop on adalah bahasanya anggo ita idah ijon masalah tulang, masalah tulang jon, tulang kering, tulang berserakan. Ai menunjukkan, na huida jon, ai menunjukkan bahwa tulang itu, tulang-tulang itu menunjukkan suatu kekuatan. Berdiri sendiri kuat dia, keras. Tapi apabila tidak dibarengi dengan kehidupan melalui Roh Kudus dan berkat Tuhan, itu tidak dapat, tidak berarti apa-apa sama sekali. Dan itu merupakan suatu hanya seperti benda aja, tulang-tulang. Tapi dengan kuasa Roh Kudus, kuasa Tuhan Yesus, nah, tulang-tulang itu disatukan kembali dan dikasih roh hidup kepada tulang-tulang itu, dan mereka berdiri kokoh untuk sebagai tentara yang kuat dan kuat untuk menghadapi kehidupan dunia ini. Artini sonon, bahasani, ita pe dalam kehidupan ini, kalau kita tidak bersandarkan kepada Tuhan, seperti orang-orang Israel ini dalam kehidupan di pembuangan, putus asa, kecewa, hilang semua semangat, dan seperti kondisi yang mati, seperti anggo ijon ihatahon, anggo tulang-tulang itu dihidupkan kembali, itu merupakan suatu kayak zombie. Zombie kan manusia yang tidak punya, aha do goran ni zombie son, mayat hidup. Tapi dengan adanya Roh Kudus, dikasih Tuhan lagi roh, bahasanya mereka dapat hidup kembali dengan keadaan pulih seperti semula. Jadi jon fungsi ni bahasanya Roh Kudus itu adalah memulihkan kembali, memulihkan kembali kehidupan mereka sehingga mereka diharapkan bisa menghadapi ke depan, bahasanya mereka akan diberikan tanah perjanjian, tanah songon tanah Jerusalem ai. Karena poin na penting jon bani halak Israel on, salah satu kota persembahan-persembahan halak ai untuk memuji-muji Tuhan ai dihancurkan, dihancurkan orang Babilonia ini. Jadi mereka tidak punya dari secara apa ya, spiritual maupun politik itu tidak ada harapan apa-apa lagi. Karena tempat pemujaannya, tempat untuk beragama udah hancur semua. Dan kehidupannya udah ya pasrah lah semua. Jadi tidak punya gairah hidup lagi. Makanya dengan adanya kuasa Tuhan di sini, mereka dapat diperbaharui kembali dan hidup untuk menatap masa depan yang lebih baik. Nah, hal inilah merupakan khotbah ini, bahasanya Roh itu, Roh Kudus itu adalah merupakan penghibur juga itu, penghibur dalam kehidupan orang-orang kita, bahasanya bagi Dia tidak ada mustahil. Kalau manusia mengatakan nggak bakalan hidup, nggak bakalan terjadi begini, tapi Tuhan telah memberikan yang terbaik bagi manusia itu dalam mencapai tujuannya, bahasanya mereka akan ditempatkan di tanah Jerusalem. Ai ma humbangku sebagai tambahan. Terima kasih ma. Ya, terima kasih hubani Sintua Upa sebagai tambahan sharing tene humbani perikopta untuk sibasahon hari Minggu. Lanjut ma, tek adong ope. Hun Sipayung. Anggo lang pengurus sekolah minggu homa, boi do hita homa, na legan pe boi do majelis na legan mambere tambahan. Ase adong homa bahan ni na marambilan tambahan ni kan, pencerahan. Ya, paima hun Sipayung, tek adong hun Cibubur. Oh, Cibubur pe lape adong. Anggo sonai humbani ketua sekolah minggu ma, ketua sekolah minggu resort. Atap adong. Pas, Pak. Lanjut. Pas ya. Sudah lancar semuanya. Ya. Lang adong be. Langsung na sibuk hita gun manjaha. Masuk ma sesi kedua, Pak. Masuk hita bani tambahan-tambahan. Iya. Iya, tambahan. Iya, hanami marsukun boi do kan? Boi, boi do ganup hita. Terima kasih, Boto. Mungkin melalui sukun na holi boi dapotan na martugas bani ari Jumat on. Rekam, Boto. Iya, makasih da, Boto. Sukun-sukun nami humbani Johannes 16, bahan humbani Johannes 16. Jadi kalau kita membaca, saya mengambil dari bahasa Indonesia, pada ayat yang ke-12. Ayat yang ke-12 dikatakan, "Masih banyak hal yang harus kukatakan kepadamu, tetapi sekarang kamu belum dapat menanggungnya." Jadi on sukun-sukun uhur nami. Jadi sebetulnya masih banyak hal yang ingin disampaikan oleh Tuhan, tetapi kelihatannya murid-muridnya tidak kuat menanggungnya. Jadi penasaran hanami, tersampaikan nggak? Gitu. Tersampaikan nggak apa yang akan dikatakan oleh Tuhan itu kepada murid-muridnya? Nah, mase ma ihatahon Tuhan tidak dapat menanggungnya. Berarti kan yang ingin disampaikan ini adalah sesuatu yang menjadi hal yang harus dipikul, hal yang harus dipikul oleh murid-muridnya, suatu hal sehingga dikatakan tidak kuat menanggungnya. Berarti suatu hal yang sangat berat yang harus dipikul, yang harus dikerjakan oleh para murid. Nah, jadi mangindo panorangion hanami secara khusus untuk pasal 12, halani sukun-sukun hanami, masih banyak hal yang harus kukatakan kepadamu. Berarti sebetulnya masih banyak tonah-tonah ni Jesus yang akan disampaikan kepada murid-muridnya. Apa latar belakang sehingga ini tidak disampaikan? Nah, i ma kira-kira kenapa sih nggak disampaikan saja? Nah, siap nggak siap kan nanti dibekali nih murid-muridnya oleh Tuhan. Nah, i ma. Jadi ai ma sukun-sukun nami secara khusus dari Johannes 16 pasal yang ke-12. Terima kasih, Boto. Ya, terima kasih bani Inang Sintua Priska. Lanjut. Baik hita, baik hita. Minimum tolu halak nian, ase boi bahat toli bahan-bahan. Jadi mungkin au pe manungkun utik, humbani nangkin ai boto ai humbani ayat 12, au humbani ayat 13 tene. Hatahon jon ni kan ari Minggu kita memperingati parroh ni Tonduy Napansing. Tapi rohkonsi Tonduy hasintongan in, arahkononni do hanima hubagas sagala hasintongan. Ai seng adong humbani dirini sihatanonni, tapi na binogeini ai do hatahononni anjaha patugahonni do hubannima na sihol na masa ope. Nah, jadi anggo roh ma Tonduy ai, anggo Tonduy ai kan berarti Tonduy Napansing, au pe lang huboto homa naha parroh ni Tonduy ai, au pe lang boi hurasahon naha, apakah sudah di dalam diri saya ada Tonduy Napansing ai, alani hatahon jon ni gumma roh Tonduy Napansing ai, yang belum terjadi pun akan dikasih tahu. Nah, jadi sukun-sukun nami hubanta mungkin tarlobih ma iman haporsayaonta, anggo mangkorjahon horja ni Tonduy itu kebanyakan itu berlawanan dengan keinginan dunia. Bahat do idah hita contoh-contohni, anggo marhorjahon horja ni Tonduy atau mengerjakan kebaikan-kebaikan secara hatonduyon, itu banyak menderita. Bahat do menderita iba ni pargoluhan ni dunia on, anggo terlalu berani mangkatahon kebenaran di tengah-tengah ni pargoluhan, akan banyak mengalami hambatan dan penderitaan. Nah, sukun-sukun nami hubani hita, tarlobih bani pandita, naha do tongon menguatkan hita sebagai orang percaya di balik penderitaan yang begitu dahsyat, anggo mangkatahon mangkorjahon horja ni Tonduy ai, akan ada kebaikan, akan ada damai sejahtera di belakang harinya. Alani kan hita kan lang na boto, alani lang na boi na boto kepastian ai memang holan pengharapan do memang pengharapan itu. Jadi naha do tongon patubuhkon kalau mangkorjahon horja ni Tonduy ai, ibani pardalanan ni goluhta, tarlobih ma songon hita ma i Jakarta on, ya bisa mendapatkan penderitaan ibani pardalanan ni goluh. Tapi walaupun kita menderita sebenarnya, anggo dong do ibani hita pengharapan yang bahwa akan kemudian mendapat kebahagiaan damai sejahtera, mungkin pat do hita mangkorjahon ai tene. Nah, sungkun-sungkun nami, naha do tongon menguatkan hita sebagai halak na porsaya, ase barani hita di tengah-tengah kandang serigala hatahon, bisa mengatakan kebenaran horja ni Tonduy ai. Nah, ma nami, sungkun-sungkun nami. Nah, kita muse manambai. Hun Cibubur, hubani Bapa Sintua Jaserlin Saragi. Teka dong pencerahan-pencerahan. Terima kasih. Nah, terdengar dong. Terdengar dong. Terdengar, rekam, Pak. Ya, terima kasih, terima kasih. Luar biasa do memang iman percaya ni hita. Tiga, three in one, langsung aja. Tolu sada. Allah Bapa yang kita kenal melalui Perjanjian Lama. Perjanjian Lama. Dilanjutkan dengan Tuhan Yesus dalam Perjanjian Baru. Dan zaman now, setelah itu sudah, maka datanglah Roh Kudus. Nah, terutama mengenai Roh Kudus. Apakah memang Roh Kudus ini mau datang karena harus kita minta, atau otomatis dia datang? Karena di dalam doa-doa kita selalu kita, sai roh ma Ham Tonduy Napansing. Ini menjadi pertanyaan. Yang kedua, saya baca dalam bahasa Indonesia, tugas dari Roh Kudus ada tiga katanya. Kedua, dua. Pertama, menginsafkan dan membuat sadar kembali kita. Ai gati do hita lang sadar. Gati tumang. Pernah diteliti di dalam bidang medis, mana lebih lama mata tertutup daripada mata terbuka? Anggo hita isungkun raharan lugahan do terbuka ini kan. Menurut penelitian, lebih lama tertutup. Karena setiap kedip itu dihitung mata tertutup. Artinya, tanpa kita sadari, sering sekali kita tidak sadar. Maka tugas Roh Kudus itu adalah menyadarkan kita dan menyadarkan kembali. Jadi orang sudah tidak sadar, disadarkan kembali. Besok bisa berulang, itulah kebahan manusia. Nah, dalam hal ini ada tiga fungsi Roh Kudus itu. Pertama, mengingatkan supaya tidak berdosa kembali. Yang kedua, katanya di situ supaya kita melakukan kebenaran. Yang ketiga, kita diingatkan untuk penghakiman. Satu dan dua ini harus berperan serta. Walaupun dalam iman kita bahwa penghakiman kembali tergantung kepada hak prerogatif Allah, tapi saya pikir di dalam poin satu, dosa dan kebenaran itu peran serta kita harus diperkuat. Dan peran penghakiman, biarlah itu menjadi hak dari Tuhan Yesus. Menjadi persoalan, anggo martonggo hita, apakah kita sebut Naibata Bapa, Tuhan Yesus, pakon Tonduy Napansing? Ada yang berdoa hanya dua, Naibata Bapa pakon Roh Kudus. Ada yang berdoa hanya satu. Na ija do sebetulni na terbaik banta? Yang kedua, ini mungkin di luar konteks. Ini berita yang kita bicarakan ini sering tentang Israel. Ya, menurut penelitian, orang Israel itu adalah orang yang paling pintar. Amerika Serikat pun dikuasai oleh tokoh-tokoh. Nah, ada sebetulnya situasi ni Kristen na mangihutkon Perjanjian Lama, Perjanjian Baru tentang kekristenon i Israel sampai sonari on, gati do sidea martinggil pakon tetangga, Terima kasih. Ya, terima kasih. Anggo adong ope, anggo lang adong, saya lanjut hubani Bapak Pandita ma lobei. Alani adong tolu ai na terakhir hubani Bapak Serlin nangkin ai, naha do tongon kondisi ni keimanan ni halak Israel das bani panorang on tene. Nah, saya ondos ma bani Bapak Pandita pakon penginjil. Ya, na parlobei bani aha na domma ipaparhon hanami nongkan bani na ituliskon hanami pengantar diskusita nongkan, domma dong iarbiskon hanami ayat 12, sonai ge pakon ayat 13. Sonaha ayat 12 in, masih banyak hal yang harus kukatakan kepadamu. Tetapi sekarang kamu belum dapat menanggungnya. Halani aha? Halani ilanjutkon bani ayat 13 ai. Halani lape roh. Roh kebenaran ai. Halani ongkan janji dope on, janji pasal parroh ni Tonduy Napansing ai. Nah, jadi anggo lape roh Tonduy Napansing ai, anggo lape isogopi roh kebenaran ai sidea, mereka tidak akan tahan menanggung, tidak akan tahan membawa berita kesukaan ini, bahkan mangambilankon Ambilan Namadear on atau meneruskan misi ini, pasti mati konyol. Halani lang adong gogoh na ibere hubani sidea. Makanya ambilanta sanggah parnaik ai ma, soh ma hanima i huta on, paima isolukkon bannima gogoh na hun datas. Itu janji Tuhan. Jadi paima isolukkon ai ayat 12 on, soh ma lobei. Makanya ihatahon ayat 12 on, bahat dope sihol hatahononku, tapi lape boi huhatahon ai halani lape roh Tonduy ai. Na mampargogohi sidea, mangajari sidea, bahkan memimpin sidea untuk kepada kebenaran. Jadi paimahon ayat 13 in do. Makanya ayat 13 ihatahon tetapi. Nah, tetapi apabila Ia datang. Nah, jadi apabila Dia datang, sudah, talar ma haganupan. Apabila Ia datang, jelas ma haganupan. Jelas ma bahwa horja ni Tonduy ai, ai ma menginsafkan dunia akan dosa, menginsafkan dunia akan kebenaran, dan menginsafkan dunia akan penghakiman. On ma na gati iabaihon jolma bani panorang on. Bahkan jolma das bani panorang on bahat dope yang tidak pernah insaf akan dosa-dosanya. Bahkan tidak pernah insaf bahwa memang adong dope penghakiman holi. Iagan do ai hanya sebuah mimpi yang tidak akan pernah terjadi. Tapi Tonduy Napansing menginsafkan kita akan semua itu, ase boi i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on, totap hita mardalan ibobai roh kebenaran, hasintongan ai. Nah, jadi menyadarkan kembali jolma on akan dosa, menyadarkan jolma on kembali bahwa memang harus hidup dalam kebenaran, dan menyadarkan jolma on kembali bahwa adong do paruhuman na sihol roh. Jadi jangan pura-pura tidak tahu atau jangan tidak mau tahu. Nah, jadi Tonduy Napansing berperan ijai. Ase hita on, tidak ada orang yang akhirnya tidak mau tahu. Tapi harus tahu, tahu, dan tahu, marhite na mambere diri, membuka hati, ibobai Tonduy Napansing, yaitu roh kebenaran yang menuntun dan mengajar hita. Ai ma mungkin ayat 12 pakon ayat 13. Jadi, naha do hita ase totap mambere diri ibobai Tonduy, janah pataridahkon buah-buah ni Tonduy ai tongah-tongah ni pargoluhonta. Ketika bicara buah-buah ni Tonduy, lang boi lapas hita humbani Galatia 5 ai. Nah, iparbuahkon hita do sonari buah-buah ni Tonduy ai, age pe mungkin secara kasat mata lang ididah hita Tonduy ai. Ibarat angin ruah ai hanya bisa dirasakan. Tapi dari buahnya, boi diahapkon jolma na marbuah ai atap lang. Nah, humbani na siah buah ai sembilan rasa, satu buah dengan sembilan rasa. Rasa yang bagaimana yang kita tonjolkan sekarang, yang kita pertontonkan, yang kita tunjukkan sekarang sebagai orang-orang yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus? Nah, ada mungkin na boi ipariskan nami untuk ayat 12, 13, sonaha hita sebenarni Boi do mendeteksi bahwa memang ada roh yang bekerja dalam diri kita. Bisa kita deteksi. Sadar atau tidak sadar, gati do ada suara yang lain di tongah-tongah ni hadirionta untuk menyatakan sesuatu itu benar atau salah. Sesuatu itu boi atap lang. Sesuatu itu benar i lobei-lobei ni Naibata atap salah. Nah, ada sesuatu. Aha do alat detektor ibagas dirinta on. Ai ma roh ai, tonduy ai. Jadi jangan pernah abai ketika alat detektorta ai marsora. Ketika marsora ai berarti ada sesuatu yang perlu diperhatikan, ada yang perlu bahkan diparuhurhon hita bani pardalanan ni goluhta on. Iya. Ai ma untuk ayat 12, 13 pertanyaan humbani sintuanta, Kak Priska pakon sintua Simon Silalahi. Ya, anggo sungkun-sungkun ni Bapa nangkin ai, Bapa Jaserlin ai. Pasal naha do tongon halak Israel ai das bani panorangon masalah Tuhan Allah Bapa, Anak dan Tonduy ai. Apakah masih domma iahapon sidea bani panorang sampai das sonari on? Adong nangkin ai sungkun Bapa ai. Unmute kam lobei, Pendeta. Masih ke-mute, unmute. Ya, baru terdengar. Ya. Ya, jadi anggo laho bani porsi kedudukan agama-agama di Israel, justru Islam hampir 18%. Anggo Kristen Yahudi hanya sekitar 2%. Jadi lang signifikan sebenarnya. Tapi bukan berarti age pe sonai situasi secara angka persen ni hanya 2%, mambaen sidea lang dos marhaporsayaon songon hita, sama saja. Nah, adong do tong hal-hal na boi ididah hita, sonaha hita marhaporsayaon songon sidea ai. Tapi adong do memang piga-piga hal na lang boi dos hita pakon sidea. Nah, halani masuk hubani pemahaman Judaisme ai. Agama Jahudi berkembang dope ijai, tapi anggo masuk hita bani Kristen Jahudi, hanya sekitar 2%. Tapi anggo agama Jahudi memang mayoritas dope ijai. Anggo ma masuk hita bani agama Yahudi, kita masuk kepada hal-hal na bersifat Judaisme. Nah, pasti berbeda dengan kita sekarang. Ya. Ada na boi buat hanami secara singkat untuk ai, halani perlu momen khusus untuk mansahapi on. Ya. Ya, terima kasih. Memang anggo i tangah hita pe benar sonari on, ibani ya media-media sosial, domma bahat isahapon pasal Israel masa sonari on tene. Ya, hubanta, banasiam na martugas bani ari Minggu, tapi adong tambahan-tambahan laku hita bani sesi paduahon. Tambahan, sharing, sungkun-sungkun, kesaksian. Silahkan. Sanggah adong panorang. Anggo lang pengurus sekolah minggu pe, humbanta pe boi do. Bani majelis, bani pimpinan. Anggo untuk guru sekolah minggu mungkin ma siap tayang mungkin. Mantap betul nih. Ma siap tayang sedia. Halo. Nah. Pendeta Krisman lang adong huida dong masuk. Lape huida homa. Nah. Ate kadong anggo ijo Bapak Pendeta ate kadong tambahan ni manambahkon. Anggo Pendeta Beri Sumbayak kan lagi mulak do. Ya. Jadi naha. Anggo lang adong be ase tugah-tugah. Bani Porhanger Cipayung dong. Boi ma manambah otik. Ya, rekam. Asa makin Ya, terima kasih. Ya, na parlobei bani Johannes 16. Ya. Anggo judul perikop ni Johannes 16 ayat 4b das bani 15, pokok anggur yang benar. Ya. Gati do itangar hita mengenai pokok anggur na benar. Songon lagu ni sekolah minggu kan. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Jadi mungkin anggo hita marambilan bani hari Minggu on, mungkin lagu ai boi ma sebagai pengawal starting, atau pe anggo bani i tonga-tonga pe boi do untuk menarik minat anak sekolah minggu, sonai homa audiens haganupan. Jadi sintong do anggo lang Tuhan Jesus pokok anggurta, ya kita berarti lang ranting yang tidak berbuah, ranting yang gampang melus gitu kan. Nah, jadi bagaimana supaya menjadi ranting yang berbuah? Ya, pokut ma hita martonggo, pokut hita mambaen aha, marsahap na dear, marparlaho na dear, marpangabak na dear, ai ma kan. Jadi ya ciri-ciri pohon yang tumbuh subur segar, ya sonai ma bani hagoluhanta ari-ari on kan. Jadi jangan gampang tertawa apa, sedikit aja angin menerpa kita, kita sudah bukan hanya bergoyang keras, malah jadi patah gitu kan. Nah, jadi situasi kondisi sekarang zaman Covid ini, ya banyak orang yang menjadi pusing dan stres. Ya, jadi ranting yang rapuh gitu kan. Jadi untuk tidak menjadi ranting yang rapuh, jadikan Tuhan Yesus pokok kita, pohon yang tegar, ya landasan kehidupan kita yang kuat, supaya kita juga, ya hidup mati kita ini kan di tangan Tuhan, gitu aja pada prinsipnya. Jadi nggak usah takut apa-apa segala macam, apapun yang menghadang kan gitu ya. Jadi mungkin lagu ini dan bisa mengarahkan juga kepada anak-anak kita supaya mereka dalam masa pertumbuhannya tetap mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya. Jangan mengandalkan gadget. Belum bangun pagi, belum berdoa, sudah gadgetnya yang diambil, handphonenya yang dibuka-buka duluan. Ini udah kebiasaan ini, kebiasaan buruk ini. Ini tugas tanggung jawab kita orang tua dan majelis. Bagaimana untuk merubah anak-anak kita seperti ini? Tugas guru-guru sekolah minggu juga supaya mengajarkan ke anak-anaknya, ya, ke anak-anak kita seluruhnya lah. Bangun tidur itu refleks harus berdoa dulu, jangan gadget dulu yang dicari. Lihat ada WA masuk, ada pesan masuk atau segala macam, lihat baterainya masih udah full atau kosong, lupa ngecas apa enggak. Lah, jangan takut, ngecas HP aja kok susah. Cas dulu dirimu dengan doa, cas juga dirimu dengan firman Tuhan gitu loh. Ya, itu yang perlu kita ajarkan ke anak-anak sekolah minggu. Jangan hanya ngecas HP yang dia ingat bangun tidur. Mau tidur malam juga begitu, tidak berdoa, tetapi waduh, sambil tidur itu terbawa tidur dengan HP-nya. Wah, ini bahaya kita ini. Jadi pesan kami dari PHMJ kepada guru sekolah minggu, pengurus sekolah minggu, tolong diperhatikan anak-anak kita. Dan kita juga orang tua, perhatikan anak-anak kita ini. Jangan menjadi anak-anak, udah banyak yang ini loh, korban HP ini akhirnya gara-gara terlalu banyak main game, akhirnya mati sarafnya sebelah, lari satu oktav itu, jadi tangannya bergetar-getar aja, kayak mau main HP aja, game aja. Ya, hati-hati juga ini. Ya. Jadi ini peranan kita sebagai majelis, peranan kita guru sekolah minggu, pengurus, para orang tua. Nah, ini harus kita tanamkan ke anak-anak kita, ya. Ya, itu untuk yang ambilan. Jadilah kita pokok anggur yang benar dan bisa menjadi teladan bagi anak-anak kita juga. Dan untuk Hesekiel 37 ayat 11 sampai 14, kebangkitan Israel, kita jangan, satu pesan saya secara umum, kita jangan terpengaruh dengan situasi luar yang sekarang ini, ya. Orang banyak yang nimbrung tapi nggak tahu sejarahnya, nggak tahu juntrungannya. Ya. Terutama rekan-rekan kita, ya, Simbalokta, ya, itulah istilahnya, ya. Membela Palestina. Palestina Israel itu berperang bukan perang agama. Kalau nggak tahu jangan ikut-ikutan kita. Ya. Ada sejarahnya itu di Josua 21 ayat 43 sampai 45 juga udah jelas. Tuhan yang menjanjikan kepada bangsa Israel tanah Kanaan itu, Israel itu. Kenapa terjadi perang salib waktu itu? Ya, gara-gara mereka mau merebut Yerusalem, menjadikan itu masjidnya. Ya. Nah, mereka yang nggak tahu sejarah banyak. Simbalokta ini ikut-ikutan, sumbangan ngomong inilah, bantuan inilah, nggak jelas. Pikirkan dirinya sendiri aja, anak cucunya aja, nggak usah mikirin orang lain di sana gitu kan. Jangan terprovokasi juga, termasuk kita sekarang, jangan terpancing. Nggak ada urusannya kita dengan sana. Ya, jadi yang perlu kami sampaikan di situ, ya, kebangkitan Israel itu Tuhan memberikan Roh-Nya sehingga ayat 14 itu, "Aku akan memberikan Roh-Ku ke dalammu sehingga kamu hidup kembali, dan Aku akan membiarkan kamu tinggal di tanahmu. Dan kamu akan mengetahui bahwa Aku Tuhan yang mengatakannya dan membuatnya demikian, firman Tuhan." Jadi semuanya pemberian Tuhan kepada bangsa Israel. Ya. Jadi kepada kita juga diberikan Tuhan apa yang ada sama kita sekarang. Jangan sirik dengan apa tetangga punya, apa ini segala macam. Baik jabatan dan karirnya dia, jangan, biarin aja. Ya, jadi jadi kebangkitan Israel di judul perikopnya Hesekiel ini adalah kebangkitan kita juga sebagai majelis, sebagai guru sekolah minggu, sebagai pengurus, sebagai orang tua. Kita harus bisa bangkit dari keterpurukan kita. Ya. Jadi itu aja pesan kami kepada rekan-rekan guru sekolah minggu, hasoman nami nasiam, mangurupi dakdanakta, sonai homa pengurus, ya, ase lebih atensi ma hita bani perkembangan niombahta sekolah minggu. Ya, jadi selamat pesta sekolah minggu ma bani nasiam. Ya, Tuhan mamasu-masu horja nasiam bani ari Minggu on. Ya, sonaha carani sanggah pandemi COVID-19 on, lang boi marpesta, ya, sistem pencarian dana ni, penggalangan dana ni sonaha, ya, ase pikir nasiam ma, ase ulang minus kas sekolah minggu, ya. Yang paling minus kas di seksi sekarang adalah sekolah minggu dan pemuda. Jadi kami humbani PHMJ sangat-sangat prihatin, ya. Jadi sepanjang hasoman nami pengurus pakon guru lape berteriak minta tolong, ya berarti masih bisa merdeka. Masih bisa menjadi ranting yang berbuah, kan ai do kan? Iya. Jadi terima kasih ma sekretaris resort nami. Ya, dob salose acara sermon on, anggo boi lanjutkon hita ma acara rapat khusus PHMJ pakon pengurus resort. Ai ma pesan nami, halani lape selesai tugasta menindaklanjuti rapat sanggah sermon hadomuan na lewat, ya. Jadi sonai ma pesan dan kesan nami. Jadi terima kasih ma humbani hita haganupan. Kembali humbani sekretaris, wakil ketua resortta pakon moderator ma haganupan. Terima kasih. Ya, terima kasih bani parhangin GKPS Cipayung. Ya, tek adong dope hubanta haganupan. Lang adong be. Nai ma, ma cukup ai? Cukup. Cukup. Anggo ma cukup senyum ganup. Ya, kam ma tuga-tuga. Ya, terima kasih ma hubanta ganupan, domma salosei parsermonanta, sermon gabungan di bani panorang on. Na parlobei holi, ibere nai panorang hubani pengurus sekolah minggu Resort GKPS Cililitan, tek adong pesan-kesan dan tugah-tugah. Dob ai holi, humbani pimpinan majelis, tek adong tugah-tugah, parlobei holi GKPS Cililitan, GKPS Lubang Buaya, GKPS Cipayung, baru GKPS Cibubur. Baru holi salosei hita marsermon, songon na tahun perharakan ai hita pengurus resort, pakon PHMJ hun na opat jemaat, tading lobei hita tongkin tene, dob salosei holi tutup sermonta, ase adong sahapononta melanjutkan na dob isahapi hita na bulan na salpu. Holi na manutup parsermonanta hun pengurus sekolah minggu. Ase iatur ketua resort holi, ketua resort sekolah minggu holi ise na manutup. Boi do inang ai langsung inang Rini Pasaribu. Ya, ase ondos ma hubani pengurus sekolah minggu. Panorang ibere nami. Ya, selamat malam. Terima kasih, sermon sudah berjalan dengan baik. Kami pengurus sekolah minggu hanya bisa mengucapkan selamat bertugas kepada guru sekolah minggu dan pengurus yang telah dipilih untuk melayani baik di partonggoan maupun di ibadah minggu. Memang kita tidak mempunyai kekuatan apa-apa, tapi marilah kita sama-sama berdoa kiranya Roh Tuhan memenuhi kita sehingga kita bisa melayani. Bahan materi sudah dipersiapkan dan kita sudah dua kali sermon untuk menjalankan tugas pelayanan ini. Saya yakin percaya semua yang bertugas telah mempersiapkannya dengan baik dan semua untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Untuk penggalangan dana, ya mungkin di setiap jemaat sudah berkoordinasi dengan PHMJ. Tapi seperti yang dibilang tadi oleh Bapak Porhangir dari Cipayung, terima kasih untuk dukungan semuanya. Kami percaya pesta sekolah minggu untuk tahun ini berjalan dengan baik, baik itu penggalangan dana maupun perayaan. Karena tahun 2020 kemarin memang terkendala oleh pandemi, benar sekali memang kas sangat minim. Tapi untuk tahun ini kita bisa merayakannya, mudah-mudahan semua terlaksana, dana juga boleh berjalan dengan baik. Semuanya pasti memang mengalami di masa-masa pandemi. Tapi kita percaya Tuhan tidak akan memberi kita kekurangan karena Dia Allah kita yang kaya. Ya, itu Pak Wakil Ketua ucapan kami dari pengurus. Ya, terima kasih ma hubani Ketua Seksi Sekolah Minggu Resort GKPS Cililitan. Holi ham manutup da sermonta da. Ya, sonari panorang ibere nami hubani pimpinan majelis hun GKPS Cililitan. Silakan Pak Sekjen. Halo, selamat malam. Malam, kam, kam. Ya, untuk tugas-tugas, nomor tugas sekolah minggu do, janah domma riap haganup marsermon. Jadi hubani nasiam ase ipardiatei tene panorang tepat waktu, janah partonggoanta ai ma partonggoan gabungan. Jadi nomor tugas ijai ai ma pengurus pakon guru sekolah minggu bani hari Jumat, termasuk ni pukul 7 malam tene. Jadi hubani nasiam nomor tugas ase markoordinasi ma tene. Janah hari Minggu pe nomor tugas domma sirsir ilaporhon pengurus sekolah minggu, janah idah nami nai domma riap hita marsermon ibagas sadari on. Mungkin untuk minggu tutunan manungkun nami hu pandita, alani jadwal na ibani pandita lang adong idah nami na marambilan bani minggu tutunan, naha do kira-kira? Ya, domma Bang, pokoknya nari hu-share. Ya, jadi anai pe jadi lupa nomor tugas bani minggu tutunan. Ya. Jadi holi hubani majelis GKPS Cililitan, holi itutuhkon nami tene nomor tugas bani minggu tutunan. Jadi ai ma tugas-tugas, atau adong tambahan hubani porhanger. Pas, pas, pas. Ya, kembali kepada Wakil Ketua Resort. Oke, terima kasih ma hun GKPS Cililitan. Sonari humbani GKPS Lubang Buaya. Silahkan Pak. Iya, tapi Oke ya, shalom banta haganupan. Tugah-tugah bennami hun GKPS Lubang Buaya untuk partonggoan sarupa songon Cililitan nongkan, pengurus pakon guru sekolah minggu do na mangidangi partonggoanta model A masuk jam 7.30 i gereja ma hita hadir na mangidangi tene. Sisanya holi live streaming juma pe kebaktianta. Dob ai untuk kebaktian minggu pe tetap do guru sekolah minggu pakon pengurus, tapi na marambilan Pendeta BD Sumbayak tene. Holi koordinasi hita nongkan, hape i huta do pendeta i, naha holi ase marsisungkunan. Nah, dob salose kebaktian minggu, ibaen hita do pangapohon hu rumah ni keluarga tinading ni Bapa Ridwan Purba, janah na marambilan Pendeta Monang, dob ai na mangkobaskon holi sisani hita hasoman majelis na hun sektor tolu, ondos ma hubanta haganupan ai tene, na mangidangi bani pangapohon. Cuma na hadir bani pangapohon pitah hita na martugas, pakon pengurus seksi, pakon na hun sektor tolu. Sisani holi, ai ma hita na perwakilan, ditambah tim diakonia. Nah, ari Senin kebaktian tuntunanta masuk tetap pukul 7.30 malam marianan i gereja. Cuma na martugas holi marsiaturan hita, alani kebetulan lape sermon. Jadi hita na sermonon ma holi, isungkuni hanami pe lape sempat manungkun sada-sada hita, ise na boi mangganti untuk maragenda pakon mambasa doding tene. Ai ma tugah-tugah bennami, terima kasih. Ya, terima kasih. Hubani PMJ GKPS Lubang Buaya, sonari hu GKPS Cipayung. Silakan, Pak. Ya, shalom banta haganupan. Shalom. Na martugas bani partonggoan ari Jumat on, ai ma partonggoan gabungan, ai ma guru sekolah minggu. Untuk parmasuk ni, ai ma jam 7 borngin, na marambilan, ai ma Inang Horasma boru Purba, paragenda Inang Berliana boru Sinaga, sumbuan doding Inang Tri Terawati boru Purba. Parmahan na madear, Frida boru Purba, tonggo pangapution, ai ma Sintua Rosmina Haloho. Galangan, Inang Fiorida Panjaitan pakon Inang Madelina Damanik. Dob ai, bani ari Sabtu, ilaksanahon hita do parpadanan laho marhajabuan hubani Endes Ankedela Saragi pakon parmasuk ni ai ma jam 10 pagi, na melayani ai ma Bapa Pendeta Hamonangan Sinaga, sumbuan doding Sintua Rosani Osdaria Sinaga, dob ai untuk saksi humbani sintua, Sintua Sabarman Armanto Saragi, saksi humbani syamas, Syamas John Trisepandi Purba. Galangan, Sintua Jan Luberson Sinaga, pakon Sintua Henry Parulian Saragi. Dob ai bani na martugas bani ari Minggu, ai ma pesta Minggu sekolah Minggu pakon Pentakosta, liturgi khusus tene. Untuk parambilan, ai ma Inang Penginjil Wanita Levina Saragi, paragenda Vera Santi Purba, doding Inang Frida Rosemary Purba, untuk surat tongosan, ai ma Inang Erniwati Purba. Tingting pakon tonggo, Sintua Perijason Girsang, galangan Sintua Rosani Osderia Sinaga pakon Inang Renita boru Manurung. Untuk gugus tugas, untuk pemerhati tetap gugus tugas. Jadi mulai ari Jumat on, ibuka hita ma pangidangionta i gereja secara offline selama ari Minggu. Age pe bani ari Jumat pakon ari Minggu tetap do hita live streaming YouTube tene. Ai na mangihut untuk na mangidangi bani pesta tuntunan, ai ma Pentakosta na paduahon, bani ari Senin tanggal 24 Mei, parmasukni jam 7 borngin, ianan GKPS Cipayung, untuk parambilan Pendeta Edwin Simarmata, paragenda Sintua Simpson Purba, sibondoding Sintua Torang Saragi, untuk galangan Sintua John Robinson Sinaga, pakon Sintua Sabarman Armanto Saragi. Ai ma tugah-tugah hun hita kuria GKPS Cipayung. Terima kasih ma. Ondos bani ketua. Ya. Terima kasih bani GKPS Cipayung. Sonari humbani GKPS Cibubur, Bekam. Ya, horas banta ganupan. Horas. Nah, na parlobei tugah-tugah humbani GKPS Cibubur, bani ari Jumat tanggal 21 Mei jam 7.30 malam melalui Zoom akan diadakan partonggoan gabungan tene. Na martugas ai ma guru-guru sekolah minggu, na marambilan Sintua Salam Sinaga, na maragenda Inang Rustiana Damanik, doding Inang Happy Purba, parmahan Inang Sarmiana Purba, pakon dua sapaat Sintua Eliana Saragi. Dob use bani ari Sabtu tanggal 22 Mei 2021 pukul 9 akan diadakan parbadanan mahrajabuan. Ai ma Minah Purba. Coba itu aku beli ini, tapi tiga doang. Ah, lebih murah ya. Pakon Immanuel Gultom. Tahu nih. Sama mainnya. Enggak lah itu mah. Gas. Na martugas bani parbadanan mahrajabuan on. Pap, Pap, lihat dulu internet itu bagus nggak? Ya, ini lebih suaranya ya, songon na keras tu ma rohani. Ya. Na martugas ai ma khotbah Pendeta Juniaman Saragi, doding Sintua Bambang Ermansa Saragi, organis Susan Purba. Ronsi saksi-saksi bani parbadanan mahrajabuan on ai ma humbani PMJ Sintua Jan Saririn Purba, mewakili Sintua ai ma Sintua Medra Sumbayak, mewakili humbani Samas, Samas Kasdamansa Sitopu. Dob use ai bani ari Minggu tanggal 23 Mei 2021, ai ma tetap hita ibadah melalui virtual tene, melalui Zoom pakon ni YouTube. Na martugas bani ibadah Minggu on, ai ma firman Pendeta Juniaman Saragi, na maragenda Inang Dina Purba, doding Inang Christine Sihombing, singers Inang Sarmiana Purba, Inang Lydia Sitinjak, Inang Nina Sipayung pakon ni Delpi Purba. Pemusik Rido Purba pakon Karisma dan tim. Mambasa tingting Inang Epa Sinaga, persembahan pemerhati Inang Lisma pakon Emma. Dob use ai pembasa tonah Inang Mega Purba. Dob use ai doa sapaat ai ma Ramos Sinaga. Selanjutnya untuk JR diadakan pada hari Sabtu tanggal 22 Mei, ai ma tanggal jam 17, jam 5 sore tene. Nah, terakhir bani tanggal 9 Mei na salpu, domma iadahon ibagas na dear, mardalan ibagas na dear, ai ma pentahbisan atau pe penabalan sintua pakon ni samas. Na itabalhon bani tanggal ai, ai ma sintua 16 halak, samas onom halak. Adong sahalak nari lape dong itabalhon, sintua Jan Peter Saragi, ai ma halani na hurang sehat tene, jadi akan dijadwalkan kemudian. Ai ma tugah-tugah humbani hanami GKPS Cibubur, tarima kasih ma banta, horas. Terima kasih ma hubanta ganupan. Domma ganupan mardalan dear, tugah-tugah ma hubani haganupan jemaatta tene. Ya, terima kasih. Terlebih ma hubani nasiam na dob mangajari hita, Pendeta JTS, Pendeta Hamonangan, sonai homa Inang Lertina boru Saragih. Terima kasih. Sonai homa hubani nasiam guru-guru sekolah minggu, pengurus sekolah minggu, na mangidangi bani partonggoanta, sonai homa kebaktian hari Minggu, ase Tuhan Naibata masu-masu, selamat melayani ma. Selamat berjalan dengan baik, haganupan programta te, rencanata, sonai homa age pesta sekolah minggu, perayaan hari Minggu on, pesta sekolah minggu, boi mardalan ibagas na dear. Sonai homa age penggalangan dana, ase Tuhan Naibata ma mangurupi hita haganupan, ase boi tumpu dana, ase boi mardalan haganupan program-program ni sekolah minggu i jemaatta masing-masing, sonai homa age i resortta tene. Ya, jadi parsermonanta bani sermon gabungan bulan depan tanggal 9 Juni, hari Rabu tene. Holi barang roh ma tugah-tugah bannami tong, paingathon hita bani sermon gabunganta bulan depan. Ya, jadi holi domma salosei holi parsermonanta, songon nangkin ai bani tugah-tugah ni Parhangir Cipayung, hita pengurus resort pakon PHMJ, marsahap hita labo tongkin tene, holi dob salosei. Ase ondos ma hubani pengurus sekolah minggu manutup parsermonanta. Ham nang. Ya, terima kasih. Sermon kita sudah selesai. Sebelum kami tutup, mungkin ada pokok-pokok doa yang ingin didoakan. Ya, terlebih untuk pesta sekolah minggu ai ma ari Minggu on, tongkol partonggoanta. Ya. Ya, sipangidangi bani markurang sehat, na boritan. Ya, tong ham ma ganup, na kurang sehat, sehat, na boritan makin sehat. Yang sehat tetap sehat. Tetap bersyukur tene. Ya, ham ma. Salosei ma parsermonanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 249, Seng tadingkononku Ham. Seng tadingkononku Ham, ale Jesus Sipagoluh, sai irikononku Ham, sadokah ni ahu manggoluh, Ham do hagoluhankin, seng tadingkononku in. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Bapa yang kami sembah sapa dalam nama Yesus Kristus, puji syukur Tuhan kami panjatkan ke hadirat-Mu untuk kasih setia-Mu yang selalu hadir di dalam kehidupan kami hari lepas hari, Tuhan. Terlebih pada malam hari ini kami juga bersyukur Tuhan Yesus, khususnya kami pengurus dan guru sekolah minggu Bapa, boleh belajar akan firman-Mu Bapa bersama dengan majelis kami. Terima kasih ya Tuhan untuk firman yang kami dengarkan hari ini Tuhan Yesus. Dan biarlah Bapa ini boleh menjadi kekuatan bagi kami juga Tuhan. Terlebih dalam tugas dan pelayanan kami Tuhan untuk pengurus dan guru sekolah minggu pada ibadah partonggoan kami di setiap jemaat di Resort Cililitan. Demikian juga untuk ibadah minggu kami da Bapa. Biarlah Tuhan apa yang telah ditaburkan oleh Bapak Pendeta dan Inang Penginjil Wanita boleh kami laksanakan Tuhan, Kau boleh kami pelajari semakin dalam, dan Kau boleh kami taburkan kembali Bapa dalam ibadah kami, sehingga Tuhan Yesus yang boleh mendengarkan firman boleh memperoleh kekuatan. Kami tidak memiliki kekuatan dan kemampuan apa-apa Bapa, tapi biarlah Engkau yang berikan roh hikmat kepada kami yang akan melayani, sehingga hanya hikmat daripada-Mu, roh yang daripada-Mu yang ada pada kami Tuhan, menutup bungkus kami, sehingga kami boleh menjalankan tugas dan pelayanan kami ini dengan baik ya Tuhan. Terlebih dalam menyambut hari turunnya Pentakosta dan perayaan sekolah minggu ya Bapa. Biarlah Engkau tetap tuntun dan berikan kami kepada guru-guru sekolah minggu. Terlebih dalam pelayanan kami kepada anak-anak sekolah minggu Bapa, khususnya di masa-masa pandemi ini Tuhan Yesus, banyak hal-hal Tuhan yang dapat mengganggu kami, mungkin yang membuat cara kami melayani anak-anak sekolah minggu sangat sulit. Tapi kami percaya Tuhan, dengan bantuan-Mu dan pertolongan-Mu, Banyak cara yang akan kami dapatkan, Tuhan, untuk kami tetap melayani anak-anak sekolah minggu. Telah, Tuhan, setahun lebih kami melayani mereka dengan online, Bapa. Dan biarlah Engkau tetap tuntun kami untuk kami dapat memperoleh ide-ide yang terbaik, Tuhan, untuk melayani khususnya anak-anak sekolah minggu. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk Bapak Pendeta Juniaman dan Bapak Pendeta Hamonangan, serta Inang Lertina, Bapa, yang telah mengajarkan kami akan firman-Mu, Tuhan. Biarlah curah berkat-Mu boleh tercurah di tengah-tengah keluarga Bapak Pendeta dan Inang Penginjil Wanita, Bapa. Dan biarlah berkat berkelimpahan boleh ada, Tuhan, dan pelayanan mereka boleh semakin dahsyat dan dahsyat lagi, ya Tuhan Yesus. Tuhan, kami juga berdoa, Bapa, khususnya di masa-masa pandemi ini, Bapa. Biarlah Engkau tetap tuntun kami untuk kami dapat menjaga kesehatan kami, Bapa. Biarlah kami boleh tetap taat akan protokol kesehatan di masa-masa sekarang ini, Tuhan Yesus. Biarlah kami boleh sadar, Tuhan, betapa mahalnya itu kesehatan. Tolonglah kami, Bapa, biarlah kami boleh tetap sehat, Tuhan Yesus. Jika ada saudara-saudara kami, Tuhan, yang dalam kondisi sakit ataupun dalam pemulihan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Biarlah Engkau yang campur tangan lewat tangan-tangan para medis, Bapa. Karena Engkau adalah dokter di atas segala dokter, Tuhan. Biarlah lewat obat yang dikonsumsi, makanan yang dikonsumsi, Tuhan, mereka boleh memperoleh kesembuhan. Terima kasih ya Bapa, kami juga serahkan segala program kerja kami, pimpinan majelis kami, semuanya hanya kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Bapa. Biarlah roh hikmat yang daripada Engkau yang turun atas kami, Tuhan, sehingga tugas dan tanggung jawab yang telah dilakukan, yang telah diberikan kepada kami, Tuhan, kami boleh laksanakan semuanya dengan baik. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Tuhan, kami akan mengakhiri sermon kami dan kami akan berpisah satu dengan lainnya, Bapa. Terlebih dalam istirahat kami malam ini, kami serahkan hanya ke dalam tangan-Mu. Tetap jaga kami, Bapa, selimuti kami dengan selimut kesehatan, dan bangunkan kami esok kembali dengan semangat yang baru. Terima kasih ya Bapa, inilah seru dan doa kami, Tuhan, yang kami alaskan hanya di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Amen. Ya, terima kasih ma hubani Inang Ribu na dob manutup parsermonanta tene. Iya. Ya. Terima kasih. Selamat mangidangi bani pengurus pakon guru-guru sekolah. Ya, terima kasih. Guru-guru sekolah minggu, selamat melayani bagi semua guru-guru sekolah minggu, pengurus. Tuhan memberkati. Izin ya. Terima Selamat melayani, selamat melayani. Ya. Izin leave. Langsung leave ma nasiam. Ya, mohon maaf. Iya, betul. Terima kasih. Ulang dokah tu nih. Mangan, mangan. Iya. Makan minum ma lobei masing-masing. Ai do. Ya.